динчохь тахана тамаш бан дисина хӀума а дац. Амма цецвалал хӀуманаш хӀора дийнахь боху санна гучудуьйлу. Шен заманахь ЯхӀуд-махкахь, Иудехь, бес-бесара динца долу партеш, охӀлаш, некъаш дехьа юкъадевлла ду. Дукхахьолахьа философаш бу бохуш болу ойланаш еш, тӀаьхьакхиа гӀерташ, АллахӀана тӀаьхьакхиа гӀерташ, АллахӀ ша хьан мичара ваьлла, и винарг мила ву, и кхоьллинарг. ТӀаккха цул хьалха хӀун дара, цул дехьа хӀун ду, Делан кхолламал дехьа хӀун ду, дерриге а хаа лууш, тӀаьхьакхиа гӀерташ, и иблис тоба юкъаяьлла, цу хенахь дуьйна йолуш ю. Цара дохийна а ду тахана долуш долу хьал тӀекхаччалц дехьа. Шен заманахь ваххабизм кхоьллина волуш волу Мехмед бохуш волу накъост англичанаш тӀаьхьо вербовать вина иза, и хьалакхуьучу хенахь 12 шо кхаьччи, Къуръан, цхьа ткъех жайна, жайна боху, Ӏарб маттахь книга боху ду, туьйра делахь, дийцар делахь, вай нохчаша кинишка олу, оьрсаша книга олу, цара жайна олу-кх, сказка елахь, хӀун елахь дехьа, туьйра делахь. Хаза иштта и ткъех жайна а дешна цо, 12 шо кхаьчча, хьаьжцӀа а вахана иза. Цигара Недждера Мекка кхача гена меттиг яц, вай нохчийн махкара кхечанхьарчул иштта дуьсуш дехьа. Делахь хьаьжцӀа а вахана иза 12 шо кхаьчча. Ткъа шайн чохь болчара Ӏамийча, арахь болчаьрга дӀасавохуьйтуш, деша, кхин кӀорге дешийта лелийна иза хьалакхиалц. 12 шо кхаьчча зуда а ялийна цунна. Иза хета ду. Цара тӀехь бехкам бина хӀуманаш ду уьш дехьа, хьаьжцӀа вахар 12 шо кхаьчча воккхаллалц. Ткъа цунах лаьцна яздина тептар ду, «Блеск метеора» бохуш дехьа. Оцу автобиография цуьнан. Оцу «Блеск метеора» бохуш, оцу тӀехь ду дийцина, цо ша, Мухьаммад, оцу Мехмед бохучо, основатель ваххабизм кхоьллина волчу Мехмед дуьйцуш дерг. Цхьана шен хьехархочо, учитело, цара устаз олу цигахь дохьа. Устазо шега элира боху, шаьш хӀокху динна кечдинарг ган лаьий хьуна аьлла. Мухьаммад умматана шаьш кечдинарг ган лаьий хьуна аьлла. Мусульман ву бохуш волу хьехархо ву иза, делахь а, шайн цхьа некъ болуш, жуьгтий, яхӀуд, сионисташ бу уьш дехьа. В основном и динца берш а, коьртехь берш сионисташ бу. Дин чу а баьхкина, чуьра дин дохош. ТӀаккха хӀокхо и цо хаттар дича ша лаьа элира боху. Цо дехьа шайн цхьана хьолин чу а вигна, чоь, хьолин чоь, шорта чохь тептарш долуш, философи, греческий, бес-бесара восточный философи, жуьгтий, яхӀуд тӀаьхьийн философи тептарш гайтира шена. ХӀара ду оха окху исламана кечдина аьлла дохьа. То есть философи. Ткъа философи бохучунна маьӀна тӀаьхьа ца кхиъчи, оцу хьолах кхетар вац стаг. ХӀун ду философи бохург? Фило — люблю бохург ду, греческий. София — цӀано бохург ду. Фило — деза, безам бохург ду, безам. А София — цӀена бохург ду, чистота. Философия. Люблю чистоту. Ткъа цуьнан бух мичара бу? Къуръан тӀехь Дала дийцина ду, хастам хиларо, ша Адам чалх а кхоьллина, чу цунна са а диллина, маликаш кхайкхина, Цаьрга сужда де элира ша Адамана аьлла. Адамана сужда де ша элира ша боху. И Адам шех нисвеш дац цуьнан, шен накъост лоцуш дац цуьнан иза. Ша дуьнен чохь лаьтта тӀехь халифа, наместник, хӀотто Ӏалашо хиларна, дуьненан верас и хиларна, цунна сужда дар тӀедиллина маликашна. Ткъа массо а маликаша сужда дира боху Дала, цхьа иблис доцчо. Иблис ца дира боху сужда. Ахь сужда хӀунда ца ди, шен омра хӀунда дохий ахь, кхочуш хӀунда ца ди ахь шен омра аьлла, ша хаьттича, иблис элира боху: Иза ахь бекаш болчу поппарх вина ву, Адам, цуьнан чалх, бекаш болчу поппарх кхоьллина ю ахь цуьнан чалх. А ша шен чалх цӀеначу цӀарах ю, цӀеначу цӀарах. ЦӀе, йогуш йолу цӀе, цӀена ю, бехала а ахь цӀерг хоьттина ягийча, чим а бой, бехала а цӀена ю цо. Иза куралла ю. ЦӀано, цӀерца ша цӀена ду, оцу бекаш болчу поппарх вина волу Адама ша цӀена ду, чистота, я чище, ша цӀена ду Адамала. Шена цӀано еза. Я люблю чистоту, люблю чистоту, люблю философию. В переносном смысле и ду иза и философи бохуш дерг. Философаша бехкам бина хӀуманаш тӀаьхьакхиа гӀерташ, шайна ца хууш дерг дуьйцу. Масала, мичара хьаваьлла Дела, АллахӀ, хьан кхоьллина ву АллахӀ? ХӀун ду цунна дехьа? Оцу цо кхоьллинчу дуьненан Ӏаламал дехьа хӀун ду? Кхин цигахь цхьа а Дела вуй цигахь? Я царна тӀехь кхин Дела вуй, хьо греческий мифологи санна, де хьуна, деланаш бу бохуш. Зевс, Юпитер, дуккха а де хьуна, иштта, греческий деланаш, эс книги тӀе, хӀун иза, интернет чу хьаьжча, оцу чохь яги плеяда богов, божеств греческих. Уьш оцу тӀехь бийцина бу. Иштта оцу кеппара и хӀума нисдан гӀерташ юкъадаьккхина ду оцу ислам юкъахь болчу и иблис тобанах болу яхӀуд тӀаьхьенах, сионистех болчу хьехам беш болчара и философи бохуш долу хӀума. Иблисна а дезаш хӀума дац, иблис кхоьруш ду, малик ду иза, жин олу цунах, малик олу цунах. Къуръан тӀехь Дала маликаш кхайкхира ша аьлла ду, цаьрца жин дара цо аьлла, къастийна дац цо жин аьлла цӀе тиллина. Малик олу цунах, жин олу цунах. Масала, са оьшуш долу малик олу, и иблис ду иза, иза жин ду, и са оьшуш дерг. Цунах малик олу оцу хьокъехь. Ткъа оцу маликана дезаш дац шена тӀебирзина, шена тӀаьхьахӀиттинчара лелош дерг, цара дуьйцуш дерг а де хьуна. ХӀунда аьлча Дала Къуръан тӀехь даладо, оцу иблиса шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга олу боху, шайн тобанах ша ма тохалаш, ша Делах кхоьруш ду, ша цуьнан оьгӀазло евзаш ду шуна, олу боху Дала, тешалла далош де хьуна. Значит, и иблис Делах кхоьруш ду, Делан некъахь ду, шена бакъо елла, шена тӀедиллина долу адам зераме цуьнгара Далла кхин хӀумма а дац. Адамана сужда ца дар и бехк бу цуьнан, иза а Дала шена лиънехь цунна даг чу доуьйтур дацара и куралла. Ткъа адам зен Дала иштта некъ белла оцу иблисана. Ткъа хӀинца Мухьаммад умматехь и философи йолуш дукха хан ю, и ваххабиташ а де хьуна оцу философи тӀебирзина бу. И философи цара тахана юкъаяьккхинарг ваххабиташ де хьуна. Амма кхин а дуккха а ю и тобанаш де хьуна. Масала, Делан юьхьанца Адам хьесапехь веана, шозлагӀа Нохьа, кхечу болу безачу пайхамарш Къуръан тӀехь бийцина, церан сибатехь веана, ИбрахӀим сибатехь веана, Муса сибатехь веана, Ӏийса сибатехь веана, Мухьаммад-пайхамар сибатехь веана, кхин юха а Мухьаммад-пайхамар сибатехь ван везаш ву АллахӀ бохуш тобанаш ю. Ишттанаш а болуш бу ислам юкъахь. Ислам юкъахь дукха тобанаш ю. Ткъа хӀинца, селхана, тахана вайн 28 ду, селхана 27-чохь цхьана комментарица, цхьана накъоста сан роликана яздина соьга. Интернет чохь, YouTube чохь антитеррор ЧРИ бохуш цхьа тоба ю. Цаьрга вистхила, церан мах хадабехьа аьлла дуьхьал. Ткъа цунна оцу ссылкица хьаьжна со. Антитеррор ЧРИ. Латинский шрифтца аша набрать дичи, сразу хьан гучуйовлуш ю иза. Мила ву и кхоьллинарг? Сох тӀаьхьа яздинчу тӀехьа, оцу кхоьллинчун ник а Борз Солт ю. 535. Борз Солт 535. 941, 941 подписчик ву цуьнан. Декъашхо тобанехь. 189 ролик ю церан. 189 видеоролика. 189 ролик ю. Ткъа девиз церан: «Хочешь мира, готовься к войне». Хьайна маслаӀат дезахьа, тӀаме кечло. Вай хӀо юкъара церан оцу 189 роликах ши ролик хьаэцна, жиммал хьовсий, ерриге хьажа а даже хьашто яц цуьнан, юьхьера иза хьаьжчахьана тоьар йолуш дуьхьал церан некъ кхета. Цхьаъ: «Нохчий покидают ислам. Предопределение и ад Аллаха — это ложь». Цу названица ахь дуьстичи кхачам болуш мах хадо йиш ю оцеран белхан. Нохчий ислам чуьра арабовлуш бу. Къадарий а, ад а, жоьжахатий а, АллахӀ, иза аьшпаш бу. Къадарий а, жоьжахатий а, АллахӀ аьшпаш бу. АллахӀ, жоьжахатий а, къадарий а аьшпаш бу. Кхеташ ду-кх аша массара а дин чохь волчо. Атеисташа-м дуьйцучохь а дацара, хьехочохь а бацара атеисташий, ахлабиташий-м дон. ШолгӀаниг. Чеченец против пророка Мухаммада. Нохчий Мухьаммад-пайхамарна дуьхьал ву. Бедуинская страшилка. Бедуиний кхерам тасар. Культ поклонения мекканскому камню. Культ поклонения мекканскому камню. Меккара тӀулгана суждара сибат. Иштта догӀана ши ролик хьаэцна, царна юкъара цхьа хьалхара юьхьанца долу дакъа далор ду вай хӀокху къамелца. Кхетам хилийта. Цара хӀун боху? Аса иштта боху, вуьшта боху аьлча-м, ахь галдаьккхина эр ду. Ас цундела цара кхин сайн оппоненташа дуьйцуш дерг а ма-дарра хьадаладо, нахе шайга ладогӀийта, шайна и гайта. Ткъа хӀинца оцуьнга ладогӀур ду вай, цара хӀун боху. Алло, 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 хезий со? Хеза, хеза. Буьйса хила, маршалла ду, Масай. Маршалла. А кто тут, маршал, кажется, про страшный суд говорил? Вопрос, да? Слышно, маршал? Да, да, слышно. Так, страшный суд существует, ты сказал, да? Ну, не совсем это имелось в виду, если... Нет, не совсем. Но существует или нет? Смотри. Будет страшный, нет, страшный суд будет, ладно, другой вопрос. Первоначально мой вопрос звучал, примет ли антитеррор ислам, ну, то есть вернётся ли к исламу, если все предсказания, которые, признаки Дня суда свершатся, если. А, я не про твой вопрос, я говорю, я тебя... Цхьа жимма чӀогӀа вист хилла. Виталий, тут хӀун дуьйцу ца, Виталий. Маршал, маршал, страшный суд будет или не будет? Ответь на вопрос. По моим убеждениям, будет. Так, хорошо. Ты в ад попадёшь или в рай? Рассчитываю на милость Всевышнего. Хорошо, третий вопрос, заключительный. Предопределение существует? Разумеется. Всё, закрыто. Баркал. И выводы? Выводы, что уже твой суд написан уже. Ты, если предопределение веришь и суд веришь, это никак. Суд тут вообще неуместен, если есть предопределение. То есть тебя уже предопределил твой Аллах отправить в ад. И ты никак не можешь выйти или ни на шаг отступить от его предопределения. То есть он создал, что если, например, если ты попадёшь в ад, то он тебя создал отправить в ад. Я правильно понял, Абу Элон Маск? Да, судиться не можешь. То есть суд тӀехь цхьа къовсуш хӀума дуй, а тут ты судиться. Да, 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 я именно не хотел выводы делать, я именно хотел, чтобы он сам подумал. Я вижу, что мыслящий человек, здравомыслящий, адекватный. Вот он должен сам вывод делать. Он говорит, с 6 лет там чего-то догнал, чего-то там. Это элементарные вещи, которые... А я только в 34 догнал это, он в 6 лет. Это вообще элементарно. Вот эти три вопроса короткие и три ответа короткие. И все решают, все вопросы решают. Всё. Да, сочту за комплимент, но только у антитеррора какие-то негативные впечатления сложились обо мне. Я чувствую твой смех перед каждым твоим включанием и выключанием. Но я тебе скажу одно. Хьуна хьо хьайх-хьайх ца вашахь, тхо хьоьх дешун. Хьо ваша мегар ду хьайх. Нет, ца вашар дац ван ни в коем случае, просто. Этими дискуссиями и разговорами мы хотим показать, что не сможем радикально изменить своё сознание, если будем принимать всё как данность. Чтобы понять истинную сущность вещей, нужно проникнуть во все тонкости, изучить, дать прочувствовать и понять всё это своему сердцу и разуму. Это совершенно другой образ жизни. Но всё это зависит только от вас и ни от кого другого. Потому что здесь нет ни учителя, ни ученика, ни лидера, ни гуру, ни хозяина, ни спасителя. Вы сами себе спаситель и ученик. Вы хозяин, вы гуру, вы лидер. Вы всё. И чтобы понять, нужно изменить то, что уже есть. Никогда не сомневайтесь в том, что небольшая группа мыслящих и самоотверженных людей способна изменить мир. В действительности, только благодаря им и происходят изменения. Маргарет Мид. Вахар ахь, Къуръан 1500 год я, хьагӀайнчун дитво, вицвелли ерса. Суна ца хаьа, насколько и бакъ ду, и оццайнар ду. Ну, и далахь, тахана вайгахь долу Къуръанах тера хир дац иза, иштта Къуръан. И хуьлийла дац. Но цхьа хӀума ду, вай Таврат хилла нохчийн маттахь. Тора юй, Тора. И а хилла. Вай Библи а хилла нохчийн маттахь. Вай дуьненан Ӏилмица бала болуш хилла бу вай дайша. Дуьненан Ӏилма диканиг хьаоьцуш, вониг дӀа а тоттуш, вочунна дуьхьал а лаьтташ хилла бу вай дайша, цунах цецвала. Или цхьа вай Къуръан хилла вайгахь, значит, цхьа иштта. Иштта. Ша вайга цхьа бусалба валли, бохуш хьакха дуьйцучун билгало яц аьллачу варсам. Тора хилла вай иштта нохчийн маттахь старый, дуккхайн дуьйцу тахь. важа хилла, Библи хилла. Иштта ду. Вистхилва, вистхилва. Буьйса хила массеран юха. Марша вогӀийла. Дала везийла, марша вогӀийла. Вала, суна яра дика лело ца хаьа, ас къамел деш хенахь суна цхьаьна ца хаьа шуна, ма хуьллера сацам хоржур ву со, со сецча ца хилахь со иштта вуьйцу ву хьо аьлла, цхьа вайча хьайна довлуш. Цхьацца берш чӀогӀа луьра бу кху чохь, цундела иштта мел бух сецнера со, тӀаьхьа дӀа вистхир ву аьлла. Шаьш шед санна, ша чу а кхиссалаш, хӀаваъ а хедош, сан хьашт мел доцурш дуьйцуш. Иштта дадолчун къамел кхачадаллалц собар дина, ладугӀучуьнга ма-кхаьччина вистхир ву аьлла, хьан сехьа ваьллера со, нагахь санна суна елла хан елахь, со вистхир ву шу къурбанца. Вистхила, вистхила. Мегар ду, баркалла. ХӀинца сан дан цхьа жима къамел хир ду. И къамел динчул тӀаьхьа нийсса цхьа хаттар хир ду. Хаттаран жоьпе хьаьжжина цхьа дехар хила ца хиланиг, цхьа жимал суна хан елчахьана. Ма-дарра дийцича, хӀинца ас цхьа мелла бехо хьокху кечйина, и хьокху ас хьала а айбина, була а буьйлана сайн ницкъ мел кхочу валлалц бу иза. Иза охьакхетар бу-кх, бухахь мила ву ца къастош. Со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, хӀинца вай оцу динан дуьхьал беш болу балха тӀехь вай доьлху хаш пена тӀе нислуш ду. Цу пена тӀе шайн хенахь жуьгтий кхаьчча, керста нах кхаьчча, атеисташ кхаьчча, я пен хӀун бу хьуна аьлча, бусалба нах шайн Къуръан, суннат, пайхамарца сира царна пхьаьрса кӀел а вулли бовди боьлхий, шайн шайханаш кучамаш кӀел дӀаловчу. Ткъа и шайханаш цхьанна децани къийсабала ца боьххьа. Юха и коч хьала туьйцуш цу бухалара урс бӀаьрчигаш лестош, оха шу кортош дохур дуй, боху, шайна атта долччохь Къуръан дуьйцу цара, шайна атта доцчохь иза дицдо царна. Царна я Къуръан ца довзу, царна я суннат ца довзу, гад царна хууш дац, шалиг оцу шайханашка хаьттича хаьттина ду церан. ТӀаккха кхидӀа болу болх чӀогӀа дика болх бу иза, мел а хало хета суна, хӀунда аьлча оцу кхеран йисте вахана, цу тӀехула хьоьжуш, боларца гал мила волу хьожуш, хӀара галваьллехь, хӀара цхьа жима ойланашка вахана галваьлла, ойланашка вахана хӀара галваьллехь, хӀара ойла хууш ву бохуш, цунна тӀехула иштта пст хьавола вай хӀинца цхьа дуьйцур ду бохуш, иштта тӀехула чу муш кхуьйсуш, иштта цу пена чухула тӀехула хьаийза безаш. Нисло иштта меттехь. Амма цхьа хӀума гуттар вайгахьара ду цига. Цара шайн бойда боьлхуш шайн тептарш эцна, шайн пайхамар лачкъийнарш бойда боьлхуш хенахь, эхьа ченаш лахьа охьавиллина шайн Аллахь хӀиттина. Ша ма вара, ма-дарра дийцича, цаьрга дӀа а такхалур вацара иза цкъа делахь. ШолгӀа делахь цаьрга дӀатакхийнехьа, я оцу куча кӀел а хӀора вацара цу шайхе. ЦӀог арахь дуьсур дара, я цӀог чугулдича, бергаш арайойр яра, я бергаш чулахьича, ирх маӀаш хӀитталуш, цу кӀелахь сацалур вацара иза цхьанна кепара. Ас бохург хӀун ду хӀинца? Ас бохург, хӀора адамана Къуръан ца довзахь, суннат ца довзахь, сира ца довзахь, шайн Аллахь вевза, и мила ву а хаьа. Цу Аллахье хаттарш дичахьана, цунах вайн дика гӀо хир ду аьлла хета суна, шуна муха хета. ХӀинца ала гӀертарг хӀун ду? Ца делахь хӀинца, Аллахь массарна вевза, иза цӀа кхоьллина воций, кхолвелла воций хаьа, иза чӀогӀа нийса вуй хаьа, иза цуьнга шадерг далуй хаьа, и хийца ца лой хаьа. Нийса кхоъ хаттар ду хӀинца сан кхолла. КӀезигчунна тӀера дӀадуьйлур ду вай. Окху чат чохь дийцина иза масийттаза. Шорта чанах предопределение хьаоьцуриг вай, масалан. Предопределение хьаяьккхича хӀинца хьой, сой бохуш, кху чухула пӀелгаш дӀасай ца хьежа дан, адам хиларна, даджал хьаоьцу вай. Даджал вай хьаэцча, цо мел латор долу къа а яздина ду, цо мел дахьана долу зе а яздина ду, цо мел дийр долу зулам а яздина ду. И шадерг кхочуш а дина, цу АллахӀа ма яздара. Цу АллахӀа иза жоьжахати чу ватахь, АллахӀ харц ву, иза Дела хуьлийла дац. Амма цо цунна цхьа бакъо еллехь, цхьа харжам, свобода выбора, свобода воли цо цунна еллехь. Цо, хӀан-хӀа, ас ярца ца хоржу аьлла, и кхечу некъа тӀе валахь, АллахӀ кад хууш вац, и Дела хила йиш йолуш вац. Ас жоп ло хьуна, хьо Цунах лаьцна чӀогӀа шорта нах кхин а дика дийцира ас. КхидӀа кхин а самукъане ду. Бехк ма билла хьо перебить вар. Со хеш ву. Хеш ву, хеш ву, цунна хеш вац хьуна, вита иза ваьлчарна жоп лур ду. Тыл Almost Human, вистхила. Мегар ду. ХӀинца кхидӀа дуьйцу вай. КхидӀа дийцича, хӀинца АллахӀа нийсо лелош ву вайна вовзарехь. АллахӀ хийцалуш вац. Амма бакъду, цхьана адамашца, цхьа безам, цхьа адамаш деза цунна, важа адамаш ца деза цунна. Цхьана адамашца гергарло леладо цо, вукху адамашна мостагӀалла кхайкхадо цо. Маца дуьйна. Маца дуьйна деш ду и шадерг а. Масалан, вай хьаэцча, шадолу хӀума кхолла а кхоллале, цунна цхьа адамаш дезаш, вуьш ца дезаш реза валахь, и халкъ тӀе ца тоьа цунна, шен безам я ца безам кхочуш бан. Самодостаточно ца хуьлу ша, шех кхачам болуш ца хуьлу иза. Иза Дела хуьлийла дац. ШолгӀа, ша синош кхолла ма кхоьллина, харжам, къастам бина-кх цо, хӀорш суна беза, хӀара боьхамаш дӀаяха, хӀорш ас даиман ягийр ю. Оцу меттехь и иштта лахь хийцавелла хуьлу АллахӀ. Хийцалуш и валахь, и Дела хуьлийла дац. КхозлагӀа, ас, адамо, вон, цхьа кхузза-диъазза ваӀрбатӀе шаддаьшна, эцу ламаз дина велха вилхина ас хӀума дича, со цунна дукха везаш хилахь, я ас, масалан, эцу вон, клуб чохь ас ког-пуьг лостош цхьа движение яьккхича, цунна со ца везаш нислахь. Ас ченал бен доцучу адамо сайн лаамца хуьйцу АллахӀ. Иза Дела хила йиш йолуш вац тӀаккха. Иштта хилча-м, ас дин психика хьовзийра цунна бакъдерг дийцича. Клуб чуьра ара а уьдуш ламазаш деш. ТӀаккха кхозлагӀа хаттар. АллахӀ цкъа а кхоллавелла вац, цхьанна хӀумано кхоьллина вац, даиман хилла ву. Извечно хуьлу-кх иза. ХӀинца окху дуьнен чохь я вайн хенца вазна и вацахь, вне нашей системы и валахь. ТӀаккха шен цхьа хан, шен цхьа меттиг ю цунна. Оцу шен хенахь, шен меттигехь бесконечно хилла ву иза. Бесконечное количество времени хилла волчу АллахӀа вайга кхоьллийла дац. ХӀунда аьлча цо вай кхолла и бесконечность чекхъяла еза. А бесконечность имеет такое свойство не заканчиваться. Кхечу дешнашца аьлча, даиман хилла АллахӀ велахь, цо вай ца кхоьллина. Вай кхоьллина цхьана цхьа АллахӀ велахь, иза ша цхьана хенахь кхоллавала веза. Иштта. Юха дара сан чу ала. Шуна хӀун аьлла хета? ХӀокху барт хоттуш болчу Ичкери деланаш, барт хоттуш цхьаъ хир ву, цуьнан цӀе ца хаьа, делахь цхьа гӀийлачу озаца цхьа жоп дала гӀерташ ву и накъост. Цуьнга хоьтту хӀокхара. Къематде хир дуй? ТӀаккха хьо мичахь кхочур ву? Жоьжахати кхочур вуй хьо, я ялсамане кхочур ву хьо бохург ду кхеран хаттар. Юха АллахӀа шен хоттамца, къадарица, и жоьжахати нисвина боху. АллахӀа шен лаамца, шен хоттамца, къадарица, предопределеница. Жоьжахате вохуьйтуш верг, значит, уже АллахӀ ву бохург ду кхунна бехке верг. Хьуна тӀехь жоьпалла дац, АллахӀа хьо иштта кхоьллина, хьуна и некъ белла, хьуна и къастам бина, значит, бехке верг АллахӀ ву, хьан карахь хӀумма а дац. И ала гӀерташ вара накъостий хьуна, и барт хаттам беш верг. Ткъа Дала бакъо елла, хӀоранна некъ белла шен къасто. Цхьа масал далор ду вай. Шахматаш я и шашканаш. Цигахьа кӀайнаш ю, Ӏаьржанаш ю. Цхьаъ дакъа кӀайнаш ю, важа дакъа Ӏаьржанаш ю. Шашканаш елахь я шахматаш елахь. ТӀаккха и Ӏаьржанаш лаахь а, ца лаахь а, эшаш езаш ю и Ӏаьржанаш. Оцаьрца ловзуш волчунах доьзна дац, цуьнан толам хилахь а, эшам хилахь а. И Ӏаьржа хилар как предопределение. Эшам хила аьлла дуй? Иштта кхоллам буй? Шахматех ловзуш верг, шашканех ловзуш верг, хийца а луш ловзу, цкъа цхьаъ кӀайчаьрца ловзу, цхьаъ юха Ӏаьржачаьрца ловзу иза. Хийца а луш, шиъ, кхоъ, йиъ парти церан елахь. Хуьйцу цара уьш. Цкъа кӀайчаьрца ловзу, тӀаккха Ӏаьржачаьрца ловзу. Но и ловзуш верг, цуьнан хьекъале хьаьжжина хуьлуш бу толам. Оцу кепара ю и предопределение бохург. Некъ бу хьуна, ходуш ю хьуна. И ходуш къастийна ю варианташ. Некъ къастийна бу. Массо а некъ Далла тӀе боьдуш бу. Дикачу агӀор хьо водахь, харцачу агӀор водахь, цунна хьалха кхача везаш ву. Ткъа хьуна некъ дикачу агӀор вахар я харц агӀор вахар бакъо елла къастам бу. Къастам хьоьгахь бу. Ӏаьржачаьрца хьо велахь а, кӀайчаьрца хьо велахь а, некъаца, кӀайчу некъаца хьо велахь а, Ӏаьржачу некъаца велахь а, къастам хьан бу-кх. Зулам дершна юкъахь къинхетаме стаг нислуш дуккха хьал хуьлу. Цхьанна зулам дан баьхкинчу тобанна юкъахь къинхетаме шаьш лелош болу некъ нийса ца хилар гуш, къастам беш стаг нислуш хуьлу. Дуьне гиначунна девзаш хӀумаш ду-кх уьш дуьйна. Хийла зулам дершна юкъахь къинхетаме стаг а волуш, кхелах хьалха а волуш, цхьана Ӏажалех, цхьана зенах, зуламах хьалха волуш меттигаш хилла-кх нехан дуьйна. Ткъа оцу кепара къастам белла Дала. И некъ ахь къастабахь хьайна диканиг, Дала шен къинхетамца толам лур бу хьуна, ялсамани лур ю хьуна. Амма ахь тахана дуьнен чохь долчу цхьана хӀуманах хьаьгна, цхьана хьоре сатесна, цхьана некъа хьо вала, я цхьана стагах хьаьгна делахь, я цунна накъост хила, тешна хила, я доттагӀа хила. Хьо цхьана вочу новкъа воьдуш велахь, тӀаккха хьуна Дала ло ерг и жоьжахати ю, кхин хӀун лур ду цо? ХӀораммо ша шена хоржуш бу-кх и некъ. Амма хӀутту долу хьал хӀуттур долуш ду. Ӏажал хан хӀоттийна ю. Ткъа леташ цхьаъ зулам да велахь, важа дуьхьало еш диканиг велахь, Ӏажал обязательно дикачу стагана кхачийна ма яц. Оцу тӀемца, оцу девнца. И Ӏажал оцу зулам дена а кхача мегаш ерг санна, Делаца дог-ойла а йолуш, и диканиг а оцунна дуьхьало еш велахь. Иштта къастийна ду и къадаре бохуш долу хӀума, предопределение. Ӏажаллех шен хенал тӀех цхьа а вер вац, я хеназа лийр а вац. Амма некъ хӀоранна шен къасто йиш йолуш бу. Хьо вочу тобанах кхетта воьдуш велахь, айхьа къасто йиш ю хьайн некъ дуьйна, диканиг хила йиш ю хьан. Хьо дикачу тобанца воьдуш велахь, зулам да хила йиш йолуш ву хьо. Тешам болчу нахаца хьо велахь, ямарт хила йиш йолуш ву хьо. Ямарчу нахаца хилахь а, тешам болуш хила йиш йолуш ву хьо. Къастам хӀоранкахь шегахь бу. И ду къадари. Некъ, тӀарикъат, шариӀат, некъ, къастам, урам, некъ. Ткъа шолгӀачу ролика тӀехь хӀокхара боху, хьалха цкъа цхьа философ ву кхера къамел дуьйцуш, цхьанне учитель вац, я ученик вац боху, массо а шу гуру хууш дерш ду шу. Шу карахь ду дерриге а. Шаьш шайна хьехархой ду шу, шаьш шайна ученикаш ду шу. Оцо галваьккхина а ца вича стаг, хӀаллакво цо. Иза вирд бохуш долу хӀума Дала кхоьллина ду. Вирд. Вирд бохург хӀун ду? Хьагам оьцуш йолу меттиг бохург ду вирд. Хьагам муха хуьлуш бу? Хьагам сина хьагам бу, дегӀан хьагам бу. Сина хьагам цхьа хӀуманах тӀаьхьакхиа лууш велахь, цхьа хӀума хаа лууш велахь хуьлуш бу сина хьагам. ДегӀан хьагам, дегӀ гай маца делчи, яа хӀума яа, хи мала хуьлуш бу хьагам. Ткъа сина хьагам цхьана хьехархочо Делера велахь, я Жалкех велахь, я хьал цхьа Пурстопех велахь, цхьа хьехархо, хьо цуьнан вирде вуьйш велахь, цуьнгара хьуна и хьагам безахь, хьагам хьайн кхочушбан лаахь, цуьнгара хьа. Ахь цуьнгара хьагам кхочушбо, цуьнгара хьекъал хьаоьцу ахь, цхьа кхетам хьаоьцу ахь, цхьа хьехам хьаоьцу ахь. Вирд цхьана Дела хилла Ӏаш дац. Вирд иблиса а ду вирд, Жалки а ду вирд, ваххабиты а ду вирд, ваххабиты шайн вирдехь бу. Хьал Тамими бохучун вирдехь. Массеран вирд ду. ХӀора олхазара а ду, экхана массеран вирд ду. Цхьанхьара шайн кхетам хьаоьцуш ду дерриге а дуьхьал. Ткъа и вирд доцуш хуьлуш дац. ХӀокхо ма-баххара, аганара ненан кийрара хьа ма веллинехь дерриге хууш хуьлуш вац стаг. Дала ца делла иза. Дала хьулдина ду цунна хьалха хууш хилларг. Сина хууш хилларг хьалха. Дала хьулдина. Пардо дац цунна дуьхьал. Закрыл он. Цундела ша дуьнен чу веъча, ша дитинарг а, кхечо тӀетоьхна дебинарг а юха хьаоьцуш ду. И ду вирд. Вирд дикан некъаца а ду, иблис некъаца а ду. АллахӀан некъаца а ду вирд, иблис некъаца а ду вирд. Вирдаш дукха ду. Ткъа оцу накъоста хӀорана шен кийрахь уже вирд долуш ду боху. Цхьаьнгара хьехам оьшуш бац, цхьаьнгара хӀума хьаэца оьшуш дац. Оцо харцо гойту. И ю и философи. Сонта философи, иблис тоба философи. А кхидӀа хӀокхо Къуръан кхечу кепара дара боху. Къуръан кхечу кепара. Къуръан ша хьалха ма-дарра, Дала хьан ма-даллара юкъара дукха аяташ дӀадаьхна олуш ду цуьнан, делахь а, иза тахана яздина, тептар а дина вовшахкхеттачул тӀаьхьа, уже оцу юкъара цхьа аят нисдина, 157-й, Ӏийсах лаьцна дерг, вийна, ца вийна бохуш дерг. Кхидерг а дерриге а дуьхьал, кхин цхьа шиъ доцург, полностью Къуръан нийса ду, амма и галдаьккхинарг Дала Ӏалашдина ду, нийса, цуьнан нийса агӀо Ӏалашйина ю. Ӏийсас юха нисдийр долуш ду. Ткъа нохчий хьалха Товрат хилла, Библи хилла, Библи ма дерриге тептарш чу догӀуш, и Товрат догӀу оцу Библи чу. Товрат, Забур, Инжил, Ветхий Завет, Новый Завет бохуш дуьхьал ду и дерриге вовшахтоьхна, и Библи олу цунах дуьхьал. Дуккха пайхамарийн тептарш ду оцу Библи чу догӀуш. Ну, цу юкъахь ду Товрат а дуьхьал. Ткъа хьалха нохчий Товрат хилла, Забур, Инжил дерриге дуьхьал хилла боху, массо а хенахь бусалбанаш ца хилла нохчий. Бусалбанаш бохург-м шен кхетам болуш хӀума ду, буьйсанна лелаш долу, буьйсанна боданехь, къохчу юкъахь лелаш долу синош бохург ду бусалба бохург. Нийса олуш хилча, ма муслим олуш хила дезара, муслим муьтӀахь верг, маьрша верг, муьтӀахь верг. Ткъа хӀокхара бусулба боху, бусулба хуьлуьйтур вай массара а олуш ду иза нохчашна догӀна, къаьсттина бусулба догӀна. Массо хенахь бацара боху, ткъа муслим бохуш дерг хӀун ду? МуьтӀахь берг бохург ду. И христиан велахь, и яхӀуд тӀаьхьенах велахь, и Далла муьтӀахь велахь, и муслим ву иза. Массо а пайхамар ислам дахьаш веана. Кхин ваьшха йолуш дин ца деана цхьаммо ислам миме. Амма яхӀуд тӀаьхье, яхӀудаш аьлла дӀадирзина иза. Ну, иша хьалха юьхьанца мусульманаш хилла бу, мусульманаш олуш хилла бу. Ӏийса уммате баьхкинарш Ӏийсас салам, муслим бохуш долу дин деана, маьрша салам бохуш. Ну, Ӏийса цӀарах христианаш аьлла цара шайх тӀе. И башхо йина цара шайна. Ткъа Мухьаммад умматехь берш мусульмане аьлла хьадогӀуш ду, амма шиченна шаьш бусулбанаш олу. Мусульманаш ца олу, бусулбанаш олу. Иштта башхонаш кхоьллина нохчашна догӀна. Ткъа кхидӀа боху кхо Даджал вийцина ву, цуьнан гӀуллакхаш дийцина ду боху. АллахӀа иштта хӀоттийна а ду боху Даджал некъ, гӀуллакх. ТӀаккха АллахӀ бакъ ца хуьлу-кх боху. Цуьнан барт хатта йиш яц-кх Даджале. Цуьнан и жоьжахате вахийта йиш яц-кх, АллахӀа ша бина хӀоттам хилча цунна. Ткъа хьан боху Даджална дикачу новкъа вахана бакъо ца елла? Тахана Кадыров Рамошка Даджал ву иза. Цунна бакъо ца луш верг мила ву тахана адам хила? Делан некъа тӀехь нийса чекхвала, адамаш ца хьийзош, адамаш ца дойуш, цхьаммо бехкам биний цунна? Ца бина. Харжам цуьнгахь бу. Амма хууш болчара, Дала хьехам бинчара аьлла ду: зуламда хир ву иза, шен лаамашца, шен ойланашца, шен бахамашца, шен къизаллица. Зуламда хир ву аьлла ду, дийцина ду. ХӀунда АллахӀана хаа ма хаьа, иблисан ша бакъо елла хилча, хьанна тӀаьхьахӀуттур ду адам хаа ма хаьа цунна. Декъаза адам, гӀийла адам хьанна тӀаьхьахӀуттур ду АллахӀана хаьа. Цундела цо аьлла, декъаза хир ву и ша шена. Амма АллахӀа лаахь а ца лаахь а и де аьлла, тӀедиллина дац цунна. АллахӀа дойтуш дац цуьнга иза. АллахӀа некъ белла хӀоранна а харжа. Я дикачу новкъа во, я вочу новкъа во. Дикачу новкъа водахь ялсамане ю хьуна, вочу новкъа водахь жоьжахате ю хьуна. И бакъо Дала елла ю, амма шен сутараллица а, шен Ӏесаллица а, шен волаллица а тӀехьона, оцу Даджалс, цуьнан тӀаьхьахӀиттинчара, церан тобанаш, оцу кепара иблис тобанаша вон некъ кхорш тахана дуьнен чохь а шайна и хьал долуш болу дара. Дуьненан хьал, бахам шена оцо лойн дела, цигара хьа иблис бахамца тӀаьхьахӀиттина бу. Иблиса жоьжахатин мах бу дуьнен чохь хьалуш берг. Цунна тӀаьхьахӀиттина. Амма лаахь а, ца лаахь а, аьлла, Дала цунна тӀедиллина дац иза. Шен некъара ваьллачунна мухӀар тоьхна ша боху Дала. Ша гӀо дийр дац цунна бохург ду иза. Ша цунна гӀо дийр дац. Шена выбор ша шена я юьтур ю ша цунна. Пусть он сам себе выбирает, какой путь ему, как ему идти, с чем ему жить. Дала и бакъо елла стагана. Лаахь а, ца лаахь а, цунах цхьана кепа а тоьхна, зуламда хила аьлла чекхдаьккхина дац цунна Дала. Дала паргӀато йитина. Цундела барт хаттам хир, хӀора белшна тӀехь дӀаяздеш ду шен аьлла ду. Запишет, маликаш ду шен аьлла. То есть есть устройство, которое записывает. ТӀаккха боху кхо Дала азаллехь ала гӀерташ хир вара, синош кхуллучу хенахь, уже къастийна боху, шена безаш берш а, ца безаш берш а ду. ХӀеттахь къастийна ду, хьуна лаахь а, ца лаахь а, Дала шена ца безачарна юкъе хьо тоьхна велахь, значит, иштта чекхвер ву хьо, и маьхьшар кхаччалц, бартхошна тӀе кхаччалц, боху. А безаш берш а Дала ша Ӏалашбеш чекхбохуш бу боху. Бакъ дац иза. Массо а са цхьатерра кхоьллина ду. Цхьатерра къастам болуш, цхьатерра некъ болуш де хьуна. Цхьатерра кхетам болуш. Хьаэца йиш йолуш и кхетам. Массо а цхьатерра кхоьллина ду. Амма юха а тӀаккха оцу иблиса шайн дуьнен чохь луш долчу хьоле хьаьжжина, оцунца болу безаме хьаьжжина и синош а де хьуна некъ хоржу шайна. Тахана Путин хӀун некъ хаьржина? Путин цхьаммо а де хьуна, и лаахь а, ца лаахь а, зулам дахилла тӀедиллина дуй? Дац. Бахам шена безарна, шел жуьгташна ша муьтӀахь хила лууш хиларна, сионисташна, сатанисташна де хьуна. Тахана болчу шен некъа тӀе ваьлла иза де хьуна. Массо а хенахь ма ца хилла иштта. Ткъа Кадыров Рамошка нехан котамаш а лечкъош, бунчахула ваьлла лелаш хиларх терра де хьуна, тахана шена бахам безарна, оцу Путинца тӀе а озийна вешин кӀант хиларна де хьуна. Шен тахана болчу некъа тӀе ваьлла и даджал. Цунна цхьаммо некъ ца битина дикачу агӀор дӀаваха? Битина. Цхьаммо а цунна бина бехкам бац. Ткъа хьалхе дуьйна Дала ца везаш кхоьллина а вац, я Кадыров а вац, я Путин а вац, я кхин верг а вац, я Гитлер а вац. Амма Далла ца безаш новкъа а бевлла, Делаца шайн мостагӀалла гучудаьккхина цара. Делан мостагӀий хилла уьш, а шен мостагӀий АллахӀана ца беза. Юха боху кхара, юьхь йоцуш, тӀаьхье а йоцуш волчу АллахӀа вай кхоллийла дац. Ша цхьамма кхоьллинчу иза ца хилчи АллахӀ, цхьа а юьхь йоцуш тахана кхоллавалла ву аьлла, я тӀаьхье а йоцуш тахана АллахӀ дӀавер ву аьлла. Значит, цо адам кхоллийла дац боху кхо. Дала шен къайленаш цхьанний юьйцуш яц, я юьйцур яц, шен лаам бацахь. Амма хӀокхо шена ца хуург дуьйцу. Дала Товрат тӀехь хӀора де дийцина ду ша дуьне Ӏалам кхоллар, цу тӀехь дуьнен чохь дерг кхоллар. ХӀора де дийцина ду. Билгалдаьккхина ду ша динарг кхетош. Къуръан тӀехь а аьлла ду, ялх дийнахь кхоьллина ша дерриге а де хьуна, дуьне Ӏалам, цу юкъахь дерг а де хьуна. Ялх дийнахь кхоьллина ша. Кхоьллина хилчи, цкъа кхоьллина хилчи, йистуьй цуьнан? Дала баха ма боху, дерг дуьне Ӏалам юха хьарчийна, цунах цхьа свиток йийр ю ша, свиток санна хьарчор ду ша. Цхьа кибарчиг йийр ю ша, долчу дуьнен Ӏаламах, все небеса. Значит, юха а хьадоьллур долуш ду цуьнан. Ша кун аьлча цкъа уже динарг, кун аьлча юха дӀадоьллуш ду боху Дала, шена хала дац иза. Значит, оцу юкъахь и синош а, юьхьанца цхьаннах дина ду и синош, тӀехь цхьана могӀаре дӀа а эттина, маликаш, адамаш, жинаш дерриге а дӀа а эттина, долчех цхьаъ дийр ду аьлла ду-кх цуьнан. Компьютерца а, тахана и программашца а де хьуна, гӀеххьачул и хӀумаш далуш ма ду. А Деланиг кхин а алсам ма ю, Делан ницкъ сов ма бу. ХӀораза а ша дуьне хьадилличи, дуьнен чохь долуш долу стигланаш, латтанаш, дерриге а де хьуна, адамаш, жинаш, маликаш, цо кхуллуш ду. Массарна а Ӏажал елла цо ша воцчунна, ша воцург Ӏажал йоцуш цхьа а вац АллахӀ де хьуна. Иза Дала ша дуьйцуш дерг ду. Ткъа кхузахь аяташ деша йиш ю, Къуръан тӀера хьаъ оьцуш. Уьш доьшуш вай ролик йоккха хан йоккхийр ю. Ролик йоккха мел хили, хан чулацам боккха мел хили, ладугӀучунна ладогӀа а ца лаьа, хьаьжчунна хьажа а ца лаьа. Адам тахана хьаддий, деддий де хьуна шайн катвухуш де хьуна, бахамаш гулбеш ма ду. ТӀаьхьенан ойла еш, Делан ойла еш ма дац тахана адамаш де хьуна. Цхьа юккъера кӀезиг-мезиг боцурш де хьуна. Тахана роликашка хьожуш болчаьрга хьаьжча, цхьа сих, цхьана цхьа тӀомца долу кхоккхузахь хӀара толам хилла, дӀогахь хӀара вийна, дӀогахь кхин дина бохуш йолу ролик хӀума хьажар дукха хуьлу. Цхьа самукъадоккхуш йолу ролик елахь, цуьнга хьажар дукха хуьлу. Цхьа маьттаза хӀума делахь роликца, цуьнга хьожуш берш миллионаш хуьлу. Маьттаза хӀумане хьожуш берш. А Делан хьехамца ролик елахь, цхьа дийцар делахь, Цуьнга хьожуш берш, ладугӀуш берш кӀезиг хуьлу. Адамийн хан яц эхарт ойла а, шайн тӀаьхьенан ойла а. Тахана адам дуьненца, шайн синкъерамца, бахамца чекхдала лууш ду. Лап аьлла, Дала дийцина долу тӀехӀотталца, массо а хьадди, дедди хир долуш ду адам. Но амма и де тӀекхаьчча, Дела ша воцчунна ца хууш долу и де тӀекхаьчча, тӀаккха стигалхула лаьмнаш марханаш санна дӀадоьлхуш гур ду царна, аьлла ду Дала. Эццигахь ненан кийрахь мохь белахь, зудчо шен мохь охьабуьллур бу аьлла ду, хеназа кхераяла. Шайн ден-ненан и доьзал ойла йийр яц аьлла ду адамашна дуьхьал. Массо а воьхна хьаьвзар ву оцу дийнахь. И ду иза тӀедогӀуш долу къематде. ТӀаккха барт хатта юха и адам дерриге дала а дела, юха дуьне дега а далийтина, шен кийрара даьӀахк хьала а яьккхина, цу тӀе дилха а кхоьллина юха. Берриш а маьхьшаре а гулбина, тӀаккха барт хаттам хир бу аьлла ду. Барт хаттам. Суд. День суда. Дала дийцина ду, и хир дерг ду. А философаш шайн хабарш дуьйцур ду. Философаш буй цара. Уьш деланаш ма бу шайн дагахь. Деланаш бу уьш. ХӀумма а ца хууш, мискъалатал шайн цӀоган кӀелахь дерг а ца хууш бу уьш, ну шаьш деланаш хеташ бу уьш дона. Шайла кӀезиг хета царна дерриг а дуьне Ӏалам кхоьллина, шаьш кхоьллина волуш волу АллахӀ дела. Уьш нохчашна юкъахь бу, нохчий бу бохуш, амма уьш нохчий бац. Уьш хьал иблис тобанах сионисташ бу. Аса сайн цхьана ролик тӀехь а далийра, тахана а Израилехь йолуш ю хьуьжарш, исламский хьуьжарш, молланаш кхиош. Уьш ислам юкъе а бохуьйтуш, цаьрга дин галдоккхуьйтуш, дин аьшнаш дойтуш. Ткъа хӀара философаш а болуш бу. Адам кийра шеко кхуллуш. Адам некъах доккхуш болуш бу хӀара философаш. Кхарна тӀаьхьахӀоьттинарг, кхаьрга ладоьгӀуш верг некъах вер ву. Ша-шена бохам бийр бу оцу стага. Иштта а дуьхьал тахана нохчий хӀаллакбеш бу. ТӀебогӀуш боккха тӀом бу нохчашна дуьхьал. Ткъа хӀара ичкеринчаша хӀинца хьал кадыровгӀеран молланаш, шаьш дин аьшнаш, шаьш аьшнаш беш болу оцу молланашна как бы в пику дуьхьал кхуллуш ду хӀокхара шайн дин, философский дин, философский ислам бохуш дерг. Ислам бохург маьрша, нийса, муьтӀахь бохург ду, хӀорш оцу дашца шайн кхоллам а бина, шайн цхьа парти а йина, движени а йина. Ленинский парти, Закаевский парти цхьаъ хир ю кхеран дона, ойланца. Закаевс хӀара юкъахь лелаш хилча, хӀара тхох бац аьлла, цхьа а дош а ца аьлла, хьан хетарехь кхузахь цхьана а суна гуш дац и дош дона, нахана а хезна а хир дац и дош. Иштта долу хӀума сразу ала дийш дара. Оцу ичкеринчаш бу шаьш бохучара. ХӀара тоба тхоьца яц хьуна. Тхо кхарах ма тоха ала дезаш дара. Хьал БасаевгӀар а дуьхьал, РадуевгӀар а, оцу теракташ Россехь ФСБ-сий, КГБ-сий еш йолу и теракташ дуьхьал, ерриш а дуьхьал, буса а, нӀаьна кӀорнеш санна дуьхьал, буса а лой, тхо иштта ду-кх бохуш дуьхьал, нохчашна тӀе озийра. И нохчашна йоццушехь а, нохчашна тӀе а озийна, бахьана делира нохчий хӀаллакбан, тӀом чу бан. Оцу кепара хӀорш а бу тахана шайн философи хьа а йиллина, Далла нохчийн къам мостагӀий беш дуьхьал. Нохчийн къомах Далла мостагӀий беш бу хӀорш а дуьхьал. Иштта а дан дукха дуьхьал, Делан къинхетам тӀетӀажна а бац нохчий дуьхьал. Дала оьгӀазлонаш еш, ши тӀом хилла Нохчийчохь, хӀара кхозлагӀниг хир болуш а бу. ХӀара хӀуманаш нохчаша шайна юкъара дӀа ца даьккхина, хӀокху хӀуманашна шаьш дуьхьал ца хиларна. Иштта ду нохчий шу хьал. ХӀара партеш а дуьхьал диканна аравелла яц шуна, хӀорш специально сионисташ дуьхьал, ФСБ, Моссад организацеш, спецслужбаш, юкъаяьхна организацеш ю шуна хӀара тобанаш дуьхьал. Кхара ийзош, оцу иблисан новкъа ийзош ду шу нохчий. Самадовла, дӀачовха безаш, дӀабаха шайн юкъара.